Vatnið. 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 Heiðarlegur. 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 Bið. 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 Svangur. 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 Sirkus. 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 Halda. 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 Tjörn. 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 Vísindi. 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 Hugur. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Vatnið. Vatnið. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bið. Bið. Svangur. Svangur. Sirkus. Sirkus. Halda. Halda. Tjörn. Tjörn. Vísindi. Vísindi. Hugur. Hugur. Flýttu þér. Flýttu þér. Skák. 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 Þyrla. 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 Frí. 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 Ferð. Ferð. Ferð.
Ferð. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Sandur. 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 Blása. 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 Fylgja. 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 Duglegir. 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 Fjórðungur. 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 Skák. Skák. Þyrla. Þyrla. Frí. Frí. Ferð. Ferð. Taka eftir. Taka eftir. Sandur. Sandur. Blása. Blása. Fylgja. Fylgja. Duglegir. Duglegir. Fjórðungur. Fjórðungur. Sammála. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Nema. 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 Heyra. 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 En. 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 Stöð. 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 Neta. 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 Gæti. Gæti.
Gæti. Gæti. Sviði. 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 Kastala. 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 Sammála. Sammála. Skiptast á. Skiptast á. Nema. Nema. Heyra. Heyra. En. En. Stöð. Stöð. Neta. Neta. Gæti. Gæti. Sviði. Sviði. Kastala. Kastala. Andstæða. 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 Neita. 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 Sleppa. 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 Stemma. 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 F. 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 Einmana. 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 Hljóður. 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 Matvöruverslun. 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 Rólegur. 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 Gott. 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 Andstæða. Andstæða. Neita. Neita. Sleppa.
Sleppa. Stemma. Stemma. F. F. Einmana. Einmana. Hljóður. Hljóður. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Rólegur. Rólegur. Gott. Gott. Ríkur. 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 Takmörk. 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 Hræðinlegt. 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 Ótti. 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 Hata. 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 Nothæft. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hillu. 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 Deila. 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 Ríkur. Ríkur. Takmörk. Takmörk. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Ótti. Ótti. Hata. Hata. Nothæft. Nothæft. Breiða út. Breiða út. Á bak við. Á bak við. Hillu. Hillu. Deila. Deila.
Teikna. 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 Björt. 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 Sitja. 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 Flýja. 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 Áhugamál. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Rúm. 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 Festa. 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 Fullkomin. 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 Teikna. Teikna. Björt. Björt. Sitja. Sitja. Flýja. Flýja. Berg. Berg. Áhugamál. Áhugamál. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Rúm. Rúm. Festa. Festa. Fullkomin. Fullkomin. Bráð. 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 Móta. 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 Lím. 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 Jól. Jól. Jól.
Jól. Pet. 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 Reyður. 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 Vekkur. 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 Aðeins. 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 Áhorfendur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Bráð. Bráð. Móta. Móta. Lím. Lím. Jól. Jól. Pet. Pet. Reyður. Reyður. Vekkur. Vekkur. Aðeins. Aðeins. Áhorfendur. Áhorfendur. Í kring. Í kring. Afhýða. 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 Þungur. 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 Viðgerð. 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 Súr. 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 Varlega. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Meiða. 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 Þeirra. Þeirra.
Ferra. Ferra. Blóð. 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 Viss. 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 Afhýða. Afhýða. Þungur. Þungur. Viðgerð. Viðgerð. Súr. Súr. Varlega. Varlega. Vegna þess að. Vegna þess að. Meiða. Meiða. Þeirra. Þeirra. Blóð. Blóð. Viss. Viss. Hávar. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Standa. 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 Risaela. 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 Skál. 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 Undirrita. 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 Dagblað. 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 Jarðvegur. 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 Hlusta. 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 Starf. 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 Hávar. Hávar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Standa.
Standa. Risaela. Risaela. Skál. Skál. Undirrita. Undirrita. Dagblað. Dagblað. Jarðvegur. Jarðvegur. Hlusta. Hlusta. Starf. Starf. Hunsa. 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 Draga. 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 Hækka. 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 Nemandi. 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 Uppáhalds. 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 Líka. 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 Háskóli. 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 Vandræðalegur. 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 Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Kvarta. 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 Hunsa. Hunsa. Draga. Draga. Hækka. Hækka. Nemandi. Nemandi. Uppáhalds. Uppáhalds. Líka. Líka. Háskóli. Háskóli. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Koma inn. Koma inn. Kvarta. Kvarta.
Ungfrú. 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 Gefa. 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 Vel. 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 Fortíð. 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 Virðast. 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 Vondur. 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 Undarlegt. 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 Annað. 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 Almennt. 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 Innihalda. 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 Ungfrú. Ungfrú. Gefa. Gefa. Vel. Vel. Fortíð. Fortíð. Virðast. Virðast. Vondur. Vondur. Undarlegt. Undarlegt. Annað. Annað. Almennt. Almennt. Innihalda. Innihalda. Augnablik. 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 Kæru. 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 Þetta. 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 Klifra. Klifra. Klifra.
Klifra. Foreldrar. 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 Slys. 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 Kúla. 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 Mæta. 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 Greiða. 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 Strönd. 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 Augnablik. Augnablik. Kæru. Kæru. Þetta. Þetta. Klifra. Klifra. Foreldrar. Foreldrar. Slys. Slys. Kúla. Kúla. Mæta. Mæta. Greiða. Greiða. Strönd. Strönd. Þorp. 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 Orsök. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Kraftverk. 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 Japanska. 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 Bæði. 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 Úti. Úti.
Úti. Úti. Hált. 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 Síðan. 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 Þorp. Þorp. Orsök. Orsök. Í uppnámi. Í uppnámi. Ruggla saman. Ruggla saman. Kraftaverk. Kraftaverk. Japanska. Japanska. Bæði. Bæði. Úti. Úti. Hált. Hált. Síðan. Síðan. Leyfa. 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 Annar. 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 Áttunda. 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 Kínverska. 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 Venja. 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 Neitt. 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 Passa. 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 Trust. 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 Kasta. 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 Sundl. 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 Leyfa. Leyfa. Annar. Annar. Áttunda.
Áttunda. Kínverska. Kínverska. Venja. Venja. Neitt. Neitt. Passa. Passa. Traust. Traust. Kasta. Kasta. Sundl. Sundl. Sapp. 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 Diskur. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Fjórða. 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 Tölva. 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 Hér er framan. Hér er framan. Hér er framan. Miðja. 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 Vandræði. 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 Betra. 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 Afrita. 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 Sap. Sap. Diskur. Diskur. Búa til. Búa til. Fjórða. Fjórða. Tölva. Tölva. Hér er framan. Hér er framan. Miðja. Miðja. Vandræði. Vandræði. Betra. Betra. Afrita. Afrita.
Orðabók. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Örlítið. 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 Tvöfalt. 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 Búast. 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 Nágranni. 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 Vakandi. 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 Tungumál. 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 Einhver. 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 Orðabók. Orðabók. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Örlítið. Örlítið. Tvöfalt. Tvöfalt. Búast. Búast. Nágranni. Nágranni. Vakandi. Vakandi. Tungumál. Tungumál. Einhver. Einhver. Ljúfengur. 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 Leikhús. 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 Erlendum. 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 Umönnun. Umönnun. Umönnun.
Umönnun. Sem. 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 Þjóna. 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 Kjósa. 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 Þjófur. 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 Vilt. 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 Hættulegt. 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 Ljúffengur. Ljúffengur. Leikhús. Leikhús. Erlendum. Erlendum. Umönnun. Umönnun. Sem. Sem. Þjóna. Þjóna. Kjósa. Kjósa. Þjófur. Þjófur. Vilt. Vilt. Hættulegt. Hættulegt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Skifta. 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 Gróft. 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 Hefðbundin. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Gjöf. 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 Saltur. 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 Útskýra. Útskýra.
Útskýra. Útskýra. Teiknimynd. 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 Daglega. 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 Taka þátt. Taka þátt. Skipta. Skipta. Gróft. Gróft. Hefðbundin. Hefðbundin. Hver sem er. Hver sem er. Gjöf. Gjöf. Saltur. Saltur. Útskýra. Útskýra. Teiknimynd. Teiknimynd. Daglega. Daglega. Vista. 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 Borð. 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 Ljóð. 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 Fyrirgefningu. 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 Snyrtilegur. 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 Veltu. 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 Baðherbergi. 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 Flugmaður. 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 Ódýr. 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 Vinna. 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 Vista. Vista. Borð. Borð. Ljóð.
Ljóð. Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Veltu. Veltu. Baðherbergi. Baðherbergi. Flugmaður. Flugmaður. Ódýr. Ódýr. Vinna. Vinna. Verður. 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 Latur. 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 Hátt. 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 Sofa. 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 Vinkjarnlegur. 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 Þægilegt. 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 Mest. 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 Ýmsar. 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 Tungu. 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 Heimskur. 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 Verður. Verður. Latur. Latur. Hátt. Hátt. Sofa. Sofa. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Þægilegt. Þægilegt. Mest. Mest. Ýmsar. Ýmsar. Tungu. Tungu. Heimskur. Heimskur.
Klárt. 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 Stykki. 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 Haf. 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 Alvöru. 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 Annar. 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 Knúsa. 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 Hellir. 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 Leiðilegur. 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 Höfuðborg. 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 Sjötta. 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 Klárt. Klárt. Stykki. Stykki. Haf. Haf. Alvöru. Alvöru. Annar. Annar. Knúsa. Knúsa. Hellir. Hellir. Leiðilegur. Leiðilegur. Höfuðborg. Höfuðborg. Sjötta. Sjötta. Kenna. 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 Fylla. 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 Frægur. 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 Tvisvar. Tvisvar. Tvisvar.
Tvisvar. Gott. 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 Pita. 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 Pilskur. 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 Uppskeru. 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 Hver. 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 Pósthús. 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 Kenna. Kenna. Fella. Fella. Frægur. Frægur. Tvisvar. Tvisvar. Gott. Gott. Pita. Pita. Bílskur. Bílskur. Uppskeru. Uppskeru. Hver. Hver. Pósthús. Pósthús. Lána. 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 Hósti. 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 Alltaf. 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 Svo. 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 Um. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Læsa. Læsa.
Læsa. Læsa. Súkkulaði. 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 Sjúkrabíll. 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 Lána. Lána. Hósti. Hósti. Alltaf. Alltaf. Svo. Svo. Nú þegar. Nú þegar. Einkaaðila. Einkaaðila. Læsa. Læsa. Súkkulaði. Súkkulaði. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Hringur. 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 Undra. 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 Tilhera. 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 Trúa. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Verkfall. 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 Nerra. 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 Lífið. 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 Körfubolti. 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 Höll. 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 Hringur. Hringur. Undra. Undra. Tilheyra.
Tilheyra. Trúa. Trúa. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Verkfall. Verkfall. Hnerra. Hnerra. Lífið. Lífið. Körfubolti. Körfubolti. Höll. Höll. Endurheimta. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Fyrirgefa. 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 Fyrst. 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 Tjá. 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 Þakka. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Sjöunda. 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 Taka. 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 Endurheimta. Endurheimta. Í gegnum. Í gegnum. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Fyrst. Fyrst. Tjá. Tjá. Þakka. Þakka. Á meðan. Á meðan. Hvers vegna? Hvers vegna? Sjöunda. Sjöunda. Taka. Taka.
Betur. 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 Fá. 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 Ræðu. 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 Flytja. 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 Snjallt. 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 Ferðast. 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 Þörf. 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 Erfitt. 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 Finna. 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 Mynd. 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 Betur. Betur. Fá. Fá. Ræðu. Ræðu. Flytja. Flytja. Snjallt. Snjallt. Ferðast. Ferðast. Þörf. Þörf. Erfitt. Erfitt. Finna. Finna. Mynd. Mynd. Lína. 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 Úlfur. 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 Augljóslega. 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 Dauður. Dauður. Dauður.
Dauður. Klóra. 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 Hvar. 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 Slæmt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hæð. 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 Tannkrem. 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 Lína. Lína. Úlfur. Úlfur. Augljóslega. Augljóslega. Dauður. Dauður. Klóra. Klóra. Hvar. Hvar. Slæmt. Slæmt. Fara framhjá. Fara framhjá. Hæð. Hæð. Tannkrem. Tannkrem. Löngun. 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 Trubla. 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 Engin. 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 Höfuðverkur. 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 Greiði. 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 Dýrmætur. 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 Giftast. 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 Krakki. Krakki.
Krakki. Krakki. Bænum. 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 Málmur. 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 Löngun. Löngun. Trubla. Trubla. Engin. Engin. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Greiði. Greiði. Dýrmætur. Dýrmætur. Giftast. Giftast. Krakki. Krakki. Bænum. Bænum. Málmur. Málmur. Keppninni. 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 Stutt. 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 Sjúkrahús. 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 Munur. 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 Nokkrir. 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 Öld. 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 Herra. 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 Fjársjóður. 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 Aún. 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 Meðal. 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 Keppninni. Keppninni. Stutt. Stutt. Sjúkrahús.
Sjúkrahús. Munur. Munur. Nokkrir. Nokkrir. Öld. Öld. Herra. Herra. Fjársjóður. Fjársjóður. Án. Án. Meðal. Meðal. Gleyma. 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 Mars. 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 Lengra. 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 Ungur. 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 Velja. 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 Sína. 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 Skilja. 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 Happen. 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 Skríða. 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 Mun. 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 Gleyma. Gleyma. Mars. Mars. Lengra. Lengra. Ungur. Ungur. Velja. Velja. Sína. Sína. Skilja. Skilja. Happen. Happen. Skríða. Skríða. Mun. Mun.
Reglíf. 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 Heimurinn. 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 Bara. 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 Sigla. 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 Vasaklútur. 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 Ævintýri. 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 Vitlaus. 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 Hamar. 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 Gönguferðir. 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 Hönnuður. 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 Reglíf. Reglíf. Heimurinn. Heimurinn. Bara. Bara. Sigla. Sigla. Vasaklútur. Vasaklútur. Ævintýri. Ævintýri. Vitlaus. Vitlaus. Hamar. Hamar. Gönguferðir. Gönguferðir. Hönnuður. Hönnuður. Byggja. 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 Eiga. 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 Klæðast. Klæðast. Klæðast.
Klæðast. Gras. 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 Íkorna. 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 Bilin. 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 Kettlingur. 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 Fyrirtæki. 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 Byggja. Byggja. Gatt. Gatt. Eiga. Eiga. Klæðast. Klæðast. Gras. Gras. Íkorna. Íkorna. Bilin. Bilin. Kettlingur. Kettlingur. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Bekk. Bekk. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Peninga. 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 Ita. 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 Öðlast. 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 Fagna. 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 Saman. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Ennþá. Ennþá.
Ennþá. Ennþá. Má. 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 Olja. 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 Kveikja á. Kveikja á. Peninga. Peninga. Ita. Ita. Öðlast. Öðlast. Fagna. Fagna. Saman. Saman. Koma með. Koma með. Ennþá. Ennþá. Má. Má. Olja. Olja. Rífast. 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 Opinber. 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 Franska. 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 Skína. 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 Pinta. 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 Lau. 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 Aftur. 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 Útsýni. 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 Verð. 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 Aldrei. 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 Rífast. Rífast. Opinber. Opinber. Franska.
Franska. Skína. Skína. Pinta. Pinta. Lau. Lau. Aftur. Aftur. Útsýni. Útsýni. Verð. Verð. Aldrei. Aldrei. Hugsa. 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 Alveg. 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 Kóróna. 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 Nagli. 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 Fljótur. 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 Eyða. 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 Höndla. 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 Himinn. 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 Myrkur. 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 Öðruvísi. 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 Hugsa. Hugsa. Alveg. Alveg. Kóróna. Kóróna. Nagli. Nagli. Fljótur. Fljótur. Eyða. Eyða. Höndla. Höndla. Himinn. Himinn. Myrkur. Myrkur. Öðruvísi. Öðruvísi.
Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Slétt. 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 Strax. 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 Hækkaði. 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 Fljótlega. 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 Nefna. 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 Vinsæll. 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 Kalla. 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 Markmið. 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 Lif. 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 Annað hvort. Annað hvort. Slétt. Slétt. Strax. Strax. Hækkaði. Hækkaði. Fljótlega. Fljótlega. Nefna. Nefna. Vinsæll. Vinsæll. Kalla. Kalla. Markmið. Markmið. Lif. Lif. No. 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 Fylla. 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 Framboð. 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 Gegn. Gegn. Gegn.
Ámittli. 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 Kartöflu. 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 Röð. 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 Mikill. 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 Virðingu. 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 Sölu. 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 No. No. Fylla. Fylla. Framboð. Framboð. Ámittli. Ámittli. Kartöflu. Kartöflu. Röð. Röð. Mikill. Mikill. Virðingu. Virðingu. Sölu. Sölu. Leigubíl. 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 Sársauki. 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 Jafnvel. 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 Friður. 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 Áætlun. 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 Oft. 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 Grínisti. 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 Blokk. Blokk. Blokk.
Blokk. Par. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Leigubíl. Leigubíl. Sársauki. Sársauki. Jafnvel. Jafnvel. Friður. Friður. Áætlun. Áætlun. Oft. Oft. Grínisti. Grínisti. Blokk. Blokk. Par. Par. Einu sinni. Einu sinni. Hugrekki. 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 Láta. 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 Mæla. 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 Þótt. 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 Eia. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Útskrifast. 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 Ellefta. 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 Eldrús. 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 Fær. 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 Hugrekki. Hugrekki. Láta. Láta. Mæla. Mæla.
Þótt. Þótt. Eiga. Eiga. Reiðu fé. Reiðu fé. Útskrifast. Útskrifast. Ellefta. Ellefta. Eldhús. Eldhús. Fær. Fær. Sólríka. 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 Þreyttur. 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 Inngangur. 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 Feimin. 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 Lesa. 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 Poka. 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 Fjara. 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 Verkfræðingur. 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 Ósk. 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 Skáp. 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 Sólríka. Sólríka. Þreyttur. Þreyttur. Inngangur. Inngangur. Feimin. Feimin. Lesa. Lesa. Poka. Poka. Fjara. Fjara. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ósk. Ósk. Skáp. Skáp. Vinsamlegast.
Vinsamlegast. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Markaður. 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 Skipstjóri. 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 Skjóta. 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 Efni. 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 Bíómynd. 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 Stærð. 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 Tónalegur. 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 Eitthvað. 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 Fingur. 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 Vinsamlegast. Vinsamlegast. Markaður. Markaður. Skipstjóri. Skipstjóri. Skjóta. Skjóta. Efni. Efni. Bíómynd. Bíómynd. Stærð. Stærð. Tónalegur. Tónalegur. Eitthvað. Eitthvað. Fingur. Fingur. Inni. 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 Könguló. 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 Hreyfing. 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 Setning. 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 Setning.
Bekknum. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Mikilvægt. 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 Áhugavert. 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 Pakki. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Inni. Inni. Könguló. Könguló. Hreyfing. Hreyfing. Setning. Setning. Bekknum. Bekknum. Halda áfram. Halda áfram. Mikilvægt. Mikilvægt. Áhugavert. Áhugavert. Pakki. Pakki. Æfa sig. Æfa sig. Sætur. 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 Rík. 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 Rúlla. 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 Bítu. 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 Kynna. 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 Saga. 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 Hrópa. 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 Flucht. Flucht. Flucht.
Flucht. Ekkert. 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 Hvað? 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 Sætur. Sætur. Rík. Rík. Rúlla. Rúlla. Bítu. Bítu. Kynna. Kynna. Saga. Saga. Hrópa. Hrópa. Flucht. Flucht. Ekkert. Ekkert. Hvað? Hvað? Sprunga. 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 Skref. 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 Säga. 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 Rættur. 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 Kolkrabba. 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 Brjóta. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Sapna. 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 Tár. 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 Telja. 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 Sprunga. Sprunga. Skref. Skref. Segja. Segja.
Hrættur. Hrættur. Kolkrabba. Kolkrabba. Brjóta. Brjóta. Við hliðin á. Við hliðin á. Safna. Safna. Tár. Tár. Telja. Telja. Frumskógur. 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 Dagsetning. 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 Þvottahús. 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 Verða. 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 Vaxa. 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 Þjóta. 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 Sópa. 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 Hiti. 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 Rétt. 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 Alla vega. Alla vega. Alla vega. Alla vega. Frumskógur. Frumskógur. Dagsetning. Dagsetning. Þvottahús. Þvottahús. Verða. Verða. Vaxa. Vaxa. Þjóta. Þjóta. Sópa. Sópa. Hiti. Hiti. Rétt. Rétt. Alla vega. Alla vega.